Ub, tsis pheej, thaum toj thiab, yog neb tso los ze pem peb. Ub, ub, ub. Khob phaj ub. Ub, ub. Tus ib nrau mas. Ob tug, cuaj deb zog lawm. Txawj nrau ib yam os. Ub, yus. Ub, thiab them twg. Nej tso nej nyuj, nej tso nej nyuj txog tav no tsis muaj ib tug. Tuaj koj yeej tav los pem no txhob kheev dhau nram hav nram ko. Npaum nkaus xuas roob tau mas. Yus ntshai tag kuv. Qhov no mas yog yus yog cov saib xwb, cov tswv mas yeej ntshai dhau. Yog muab cuab deb zog. Ub, cuab deb zog lawm. Tus no cuab deb zog, cuab tau ze tiag tiag mas. Ub, ob peb teg ua ntej mas kuv tias tsis txaus rau mas yog caj dab tsis tas. Yog ntees hlob. Ub, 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 ntshai them kuv. Ub, ub, ntshai zog kawg. Twm tauv twm, ub, kev twg na. Ub, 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 saib tus sib nraus no los ces tshaj plaws no. Tso nrau zaum no xwb lwm zaus tsis kam tso li los ob tug no na. Nej npaj hluas loj, npaj hluas loj tuaj khi es. Nqa hluas loj tuaj khi, yog niag rub a. Txawj tiag tiag li los khwv twm no na. Nej tso nrau kam muaj caub os. No yeej muaj caub. Nyuam qhuav nrau ib cuam na, yawm tas yog mob siab heev, daws hluav nrad dhia. Ub, yus. Txawj tiag tiag, khub no mas ntshe tso zaum no xwb yeej tsis kav tso li na khub no na. Tso zaum no, saib zaum no ha, lwm zaus mas tsis yav los. Lwm zaus mas yog twv nyiaj mas thiaj tso xwb, tsis twv nyiaj mas yeej tsis tso li los. Hais hum nqi, twv nyiaj mas mam tso koj tiag, ntshai them. Ntshai them. Qhov no mas yus yog cov saib xwb os, cov tswv mas yeej yog siab nyob tsis tus li ntawd na. Siab tsis qab los. Txawj tiag tiag lauj. Neb yuav cov twm sib nraus twb tsis tau txawj nraus li ob tug no es. Cov no tej koog, tej koog nej yuav rau 70, 70 80 cov no. Nrau ncaws cov no. Kiv lees xwb lauj, tus me xub xwb os. Ntshai thiab kuv. Saib twm sib nraus no mas nrau no mas ntshai dhau. Ncaws puas tau peb teg nrov npeeg npaum nkaus xuas roob taus mas. Tus peeb tau hlauv tus loj no nej tau tau swb. Peeb tseem tus yees saud lawm. Kub taws nyaj heev tag. Ua yog. Neb ntes, neb ntes, neb ntes tas, khi tau. Ib ntsis rau ua koj ntes tau yog tseem rau mus. Tam sim no mas nyob tau qhov yeej ob twm. Tswv twm mas tu lub tas li, ntau heev dhau na. Cia deb lam ko lawm. Ntshai kawg. Twm no mas thiaj li zoo saib tiag tiag xwb lauj. Saib txaus ntshai. Cov nyuj plaub tsib tug mas muab teev koom ke mas tsis npaum ob no ib khub li tiag los. Hnub mas tej koom peb cov deb tuaj saib hnub no tso. Hnub tej koom peb cov deb tuaj saib hnub. Tseem tab tom muaj zog khi tau. Ua yog, tus twg tus tawg os. Txhob mas khi os, tau ib ntsis rau ub ntshai them. Tau kom yog nrau ntev mas qaug zog ib ntsis rau mam khi. Ua yog, rhiab them. Ua yog, tus tias poog thiab pab. Ua yog, ntuj, ntshai dhau. Ub, tav tav tav. Tsis tau, tseem ceev tsis tau. Ua yog, ntuj, nrau ntev tiag no. Nej nyuj mas cuag no peb ntshai nej nyuj mas. Ho ob twm mas ntshai dhau huv yug. Hu, paub txhob tso ntuj, nrau heev mus ko mas. Ob tug tswv twm mas pw tub tas li na, taws tsis yeej li na. Hu yug, nrog neb ntshai lauj. Hu, zaum mas tsis kam li los. Pom zaum no hab. Peb cov thaum peb nyob deb, peb tuaj xauj kuv vam tuaj xauj ob khub twm no cov nyuj mas. Hu yug. Tus pem no mas kub lam ib nyuag kawg zog thiab tiag mas. Tsis ces li. Nrau mas nrov npeeg. Hu yug, cuaj puv os. Hu yug. Txaus ntshai dhau. Tom puv sim no. Loj roob ntais yog.